Ajunngilaq. Aa, iluarsivoq? Woof. Aa, siuasi. Qangami. Qangarsuarli. Ja, ja. Qangaliuna vloggimik sananiartaraluarama kisianni piffissaqarnanga. Aamma nukissaqarnanga. Massakkut inuuneq allaavoq aamma. Arnaatsikooralu Birgittalu qimannikuuvugut. Oqaatigerusuppallangala qanoq susoqarsimanersoq. Ja. Kisianni qimappugut. Massakkununa qaammat. Sapaatip akunneri ataaseq napparsimanikuugama. Taava suli nuappunga kisianni febereqarunnaarpunga. Taava angerlarsimakka taannakuunermiuna qanoq maanna, kammalaatigut allaffigigakku Anders aneerusunnersoq. Ullumikkut 16 gradertissagaluarpugut kisianni nuiatta killiliisoq soorlu siallissamaarpasitsoq. Neriuppunga siallissanngitsoq. Massakkununa kammalaatigut utaqqerujooriga. Aleraangat. Taava qanoq maanna? Qanoq maanna? Tassa maqaasiusi taamatut oqassallunga. Qangami tusaagassi qanoq maanna? Atuarneq naammassinikuuara. Taavalu massakkut suliffeqanngilanga. Kisianni om 2 uger suliariterumaarpunga rejsearbejde København. Qilanaaqaanga. Suleqatikkukkaanni qanoq maanna sianerfigigaminga qanoq innersunga. Taava qanoq maanna naalagaanni oqaluullugu, taava naalagaat uannut sianerami. Taava om 2 uger qanoq maanna imaattumik Københavnimi suliariterumaarpunga. Ataasinngornermullu taava sisamanngornermut tungaanut sulisarlunga. Taava tallimanngornermi sapaatip maanna qanoq maanna fredagarlunga. Taannaqa. Uai. Woof. Takussavarsi troldersinnaavunga. Aap, trolli. Aap. Tassa Anders ataataanut uffariaqatigiippallakkatta. Er det ikke rigtigt, Anders? Jo, jo. Taava massakkut qanoq maanna Aalborgimi anoorujuulerpugut. Tassa pikkunannikuuvugut Portusimi sulerineqarmat. Taava tappikangaratta indhegning ammaannartik. Taava tappigaanni qulanukkaliivilluta naqqaninngaanniit tusaasinnaallugit. Hej, hej, ammukarneratsi. Aamma qimmit qilerpalutsi. Taava, aj, eqqarsat, aj, aamma naveersikuluuleqaagut. Sunaaffa højttaleriminngaanniit aamma naveersittugut ineqanngitsoq. Aakinnga. Taava aamma qanoq maanna ernera aamma pinnguartarnikuuvoq. 2 sekunder, 2 sekunder. Den er her. Ja. Tassa pisuttuareerama qammerluta Andersimik isiginnaariarugatta. Taava massakkut qanoq maanna. Anders anaanaata qanoq maanna, angutaata neratersuuvoq. Spaghettitulerpugut taava qanoq maanna, pølsillu. Tassa massakkut nererujuulerpugut. Spaghetti og rød pølser. Ej, okay. Ja. Tassa massakkut nerereerpugut. Taava massakkut angerlaatilerpaanga. Kisianni angerlaatinnginnerani Anders anaanaata ilivia alakkalerpoq. Tassa massakkut angerlarsimariarpunga Liverpoolip Champions League-ata isiginnaarlugit. Massakkut 1-0-imik siuaqqapput. Konaté målerami. Oh, 1-1. Kakkaak. 1-1-erfaaritullu. Tassa maannakkut Liverpoolip 3-1-imik siuaqqapput. Katillugu 6-2. Ja. Massakkut vlog unitsittariaqalerpara. Ja, naluara qaqugu sanaqqissanerlunga. Kisianni nalunngilara uninnanga. Kisianni sivisulaariumaarpoq immaqa. Naluara. Ja. Qujanaqaaq isiginnaarsinnaagavit, kommentarerusukkissi, allakkusukkissi tamakkuuguit. Yes. Angissuusi, takoqqikkumaarpugut. Takilu. Uanga aalajangigassaqanngooq, Lucien Taliriktooq, Saloni nunavimmi qatigilersimajara.